Рәхмәт. Үҙеңә нимә алдың? Батон. Ҡара әле, мин яңыраҡ ҡына бер ни ҡарап ултырғайным. Нисек бер айҙа ябығырға була? Юҡ, һин аңлайһың, бына Быйыл тағы өс һыйыр һуйырбыҙ микән? Ә нишләп өсәү? Ул бит былтыр ике үгеҙ һуйҙыҡ. Яңы йылда нимә эшләнек? Бәрәңгенән вареники бешереп ултырҙыҡ. Сөнки яңы йылға әйттем, ике, ике үгеҙҙе ашап бөттөң һин. Юҡ, кровать та бит бер айға ла етмәне, һынып сыҡты. Мин специально ҡустымдан варить иттереп тороп алдым тимерҙән. Һынды. Машинаның стойкаһын ай һайын алыштырам, булмай ҙа инде. Мин һинән китәм. Ничек китәң? Айырылышам. Бына һинең шул бына минең һимеҙлегем тураһында төрттөрөүҙәрең надоел. Айырылышам, китәм. Тукта, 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 тукта. Һин дөрөҫ аңламаның, матурым, һин ашыҡма, ашыҡма. Ҡара, һин беҙҙең балабыҙ тураһында уйла, андай ашығып бер мәле уйлап. Ниндәй балабыҙ? Мин ауырлы түгел. Мин һимеҙ.